Frisette regarde par la fenêtre cette ferme en face sur le versant de la colline. Sur le seuil, il y a une femme debout qui ne fait rien et regarde devant elle, comme une qui ne pense à rien. Frisette la connaît. C'est une paysanne qui travaille toute la semaine au champ. Et ce matin, de sûr, elle a travaillé pour donner à ses bêtes. Et de ce soir encore, elle travaillera pour nourrir les cochons. Mais de ce moment, elle ne fait rien. Et ses mains ont l'air mortes d'être comme ça, immobiles devant elle. Frisette se dit, elle est seule. Son mari doit être au bistrot. Et son fils, on l'a vu il y a longtemps, qui descendait le petit chemin. Il va danser à Saint-Just, où il fréquente une nistonne de son âge. Et elle est là, toute seule. Si on levait le toit de toutes les maisons de Châteauvieux, de Château-Gombert, de Plan-de-Cuc, de toutes les maisons de paysans et d'ouvriers, on ne verrait que ça, des femmes seules par ce dimanche. Celles qui ont des maris, celles qui ont des fils, des filles même, elles sont seules. Les hommes partent, la jeunesse aussi, et la femme reste. Les autres disent de l'homme, il faut bien qu'il sorte un peu, il a travaillé toute la semaine. Et la femme aussi le dit. Mais elle, non. Elle n'a pas travaillé toute la semaine. Se lever à 3 heures du matin pour préparer le déjeuner du père et du fils qui vont au marché, faire la nourriture des bêtes, arracher l'herbe ou les légumes, cuire les repas, laver la vaisselle et le linge, leur accommoder, dites-moi un peu si c'est pas du travail, ça. Pourtant, les dimanches, elle est seule, cette femme, à faire encore par-ci par-là quelque chose, dans la maison ou le jardin, pendant que l'homme est au café et le fils au bal. Et si elle s'ennuie, cette pauvre mesquine, ne sachant plus que faire de ses 2 mains vides, trop habituée à l'ouvrage, toute abandonnée sur son tablier propre, si elle s'embête, si elle a le cafard, en se demandant pourquoi elle est sur terre, tant pis pour elle, c'est les hommes qui ont rangé ça. Eux, n'importe comment qu'ils mettent le chapeau, personne ne leur trouve tort.